Ani kubona abori abantu kanekina nkumugani bali na gosire gekoro okuona chinga gekera naso mujego yomona gosira gati yabasaye bare kogenda mabuta mutwe ni gari kanyara kagote abuna egekoro gitu ni gokira tusikia tambe asaba iganyara gakuruwa bokonyi bwaye gochya chinge cyana istari kwenyara eli konyara goikerania omujego yo Marita Steve Arika mwemsebe gwadiebeno lero gotwacha ekero tariki 13 abateke gusi na kwarukia abana abaibuli bane mbaro batenya leta abana batigarete twaranga lero tigatoche tukolekera na ba promiseti bali batigarete barokigwe litukolia lero amen egere ukwarokyo koiga no kunyorie kiusiye tubona na kiarenge na gotabia baga kababundi sabana matera bunagaterire mekole ndinja tutegatia igasaria matera ali abwato bosemia akalenta matera ndatayo bono gotukwirana igikore kyaro batera kuri kwa gasomiri umwana uyu noyo obeiro mumura arwane sigisi arwane mansai tali ngano korwane nsegi no guchikorigie bintu kurusiko alente bono emekole ndigasario gotero okura kintu igwananire kiro mwaka ngo kubwatirane tuirani ekalicha yomugusi talibe no yoka kuikatokole gusi yonsi aigana se twachakeire ekere na bali bande bonsi babwate kerengerio kwagache culture na basabire tochamo tose birengererio egere gesakuye ito kyomugusi ngecha gosira tutake colegas chinga kitoro nande tari to kwaro kinga tocha 2027 igo chinga kitutakayo toinyorunga inkitwa kolete